Mata ki! Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! BJP bai sorkar sinamna, phaibaidi takhuk bukhuk jotono. BJP bai sorkar sinamna, phaibaidi takhuk bukhuk jotono. Kwchak rong bai gwdal tongwi tai chagwla. Kwchak tongkhai chini dopha mungsa mangwla. O aswk bisi sorkar tongwi mungsa bo khaiya. Hachuk saka tongnai rokno nasina hariya. Tini Killa amchaini Muitlung hatio BJP ni phan phunugwi kebengnai bodolno kotor lahar himbotok khlai phunukha. Muitlung hatini simi Makhuk lahar jora himbotok khailaikha. Lahar himbotok khlai thani o loge rwkha 30 Bagma mondolni President Omor Jamatia teibo juda juda adongrok. Omor Jamatia kok narwkthani sakha, 30 Bagma BJP ni wngwi je borokno ADC ni chongmarini bagwi candidate chongjaknai, jesa khe phano kwplai khaina bagwi tiyar tongo hwnwi sawi khwnarikha Omor Jamatia. Khwnaidi bini khuktwi tamo sakha. Bureau Report, TTV. Sikla sikli rok samung manana, chakri naituknai chakri manana. Sikla sikli rok samung manana, chakri naituknai chakri manana. CPM no vote riwi ta deradi. BJP no vote riwi pohor phaidi. O kwchak rokni chakra no khita deradi. Poddo buphangni sorkar chakri Tini bo laharo himbotok khlaijakha. Tini 20 Killa Bagmani wngwi Jubo Morcha ni uddoge tini Muitlung Bazar hatio rally khaijakmani, agami April maso election wngwi thang tongo. Or jaga o 20 Killa Bagmani somosto jubok rok yapri seka je 20 Killa Bagma bo jephano BJP ni wngwi je borok candidate wngnai bono kwplai khaimani bagwi borok ready tongo. ADC chongmari no kitingwi tini ni noni je himbotok rally khaimani. Norokno kebengnai bodolrokno tamo reaction rwna muchung? Chwng jotono sao, tabuk joto sibo, 20 Killa Bagma bo tabuk BJP ni wngwi chwng MDC mana nang tongha. Tani hwnmale elakano develop khainai, para hamkrai khainai kheno BJP no khainai. Chwng nukha thangnai 5 bosor romwi Tipra Motha rok jebabe samung khaikha, kunu elaka o no kaisa phano samung khaijak kwrwi. Haini bagwi chwng 20 Killa Bagma ta BJP ni MDC nawi elakano hamkrai khainai, para hamkrai khainai. Haini bagwi oroni jubok rok jotono, 20 Killa Bagmani jubok rok jotono ready. Tabok sudu somoy re opekha, sorkar or jaga hapang swlaijak sinai ADC bo. BJP ni wngwi Tiprasa Hamkrai Montri Borok Gwnang Bikash Debbarma kok salamani tongo je ADC election no aphuru 28 seat je narwknai hwnwi abo bwswk kwbangma kubui kubui narwknai. Chwng oro jagani sini 20 Killa Bagmani no chwng puila 28 ta ni bisingo chwng no puila rogranai 20 Killa Bagmani wngwi BJP ni MDC. Tani hwnmale chwng sikha taklai 2026 o je pakne o 20 Killa Bagmani no puila chwng upohar rwnai hinwi chini Mukhyamantri Doctor Manik Saha no chwng sakha, tei Bipin GS no bo chwng sakha, MLA no bo sakha je 20 killa bangmani wngwi chwng oro jaga uphar rwnai ha MDC banogwi. Tabuk jora tei MDC candidate list rok ongkhorkha? Aha, tabuk tei lamaya. Bophuru ongkhorjaknai? Bono to samaya, bophuru ongkhornai bo to state ni bepar. O bwthai norok rally khaikha bo? Omo Moitlwng bazar hati bo. Moitlwng hatini simi bwswk jora tei norok himwi to khaikha? Omo makhuk jora. Makhuk jora. Omo to da Purno ni area, CM ni area. Boni mano puila tini jubok rok rally khai phaikha. Agami dino bo teibo jaga no rally khaijaknai, jaga jaga no rally wngnai, jaga jaga no tabok program bo cholai tongo. Tak da porito Saimara kamio bo prochar khai tong phaio. Omo hai kheno somosto jaga rally wngnai, street corner cholai tongo, booth sobha cholai tongo, board of meeting cholai tongo. Hambai. Chongmari swkang o tamo khe Moitlwng hati omo paithak norni rally? Aha, tei bo wngnai khe omo to suruwat se jokhon tei candidate ni declare rwjaknai, aphuru khe tei se jubok rok utsahito babe teisa kotor khai rally khainai kho. Bwswk jate borok kuthumlaikha tini? Oro 500 jona rok nai. Kintu sudu rally simi se, joining rok kwrwi? Joining kwrwi. Hambai.